صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: الرجاء الحقيقي ما قارنه عمل وإلا فهو أمنية. Bermula harapan yang sebenar-benarnya harapan, hati nang kancang, semangat nang tinggi, itu bujur apabila menyertai lawan semangat harapan tadi bukti nang nyata, yaitu amal perbuatan. Kalau orang handak naik kelas, harapannya, semangatnya nang bujur itu pasti buktinya inya pertama turun sekolah, nang kedua belajar sungguh-sungguh. Maka, وإلا بأن لم يقارنه عمل, kalau kadada menyertai lawan harapan tadi oleh pembuktian, بل كان يفتر صاحبه, bahkan adalah harapan-harapan tadi malah melemahakan akan orang yang memiliki akan itu harapan tadi, عن العمل, daripada membuktikan, ويجرئه على المعاصي والذنوب, dan malah memberanikan akan inya benakal menggawi maksiat lawan dosa. فهو أمنية, maka harapan itu hanyalah cita-cita dan keinginan nang kada bujur. Jadi harapan itu harus buktinya ada. Buktinya itu ialah tanda bujurnya harapan. Kalau orang handak beisi anak, harapan maulah beranaian. Iya kalo, pasti begawi. Nah, jadi gawian itu ngarannya amal yang membuktikan bujurnya harapan. Kalau inya maharap beisi anak misalnya, tapi guring besebelahan kamar, maka itu ngarannya mahayal. Ya kah? Nah, kalau orang ingin dosa-dosanya diampuni, buktinya inya mengurangi begaul lawan nang nakal. Jadi kalau handak dosa nih diampuni, asal peminum, pemabuk, ini itu, bahasa orang kampung napa ya, ketuju melahung kelakuan nih. Lalu handak baampih, cirinya napa? Kurangi begaul di tempat nang seorang tu tegawi itu dosa. Nah, mengurangi begaul itu bukti bahwa seorang memang serius. Serius handak ampih. Kalau nya handak aja ampih, tapi begaul masih lawan urang-urang nang nakal, maka tu ngarannya mahayal. Kada bujur handak, kadada beisi semangat. أي فليس برجاء حقيقة عند العلماء بل هو أمنية واغترار بالله. Urang nang kada membuktikan, pandirnya ja nih handak ampih menggawi dosa, handak misalnya anu naik kelas, tapi kadada napa ngarannya pembuktian, malah hari demi hari bepengoler, malah hari demi hari bebangat nakal. Nah, itu adalah bukan harapan yang sebenarnya menurut ulama. Itu hanya mahayal. Ngaran mahayal ngarannya. Mahayal, mahayal. Takurihing sawanganan itu. Dan inya itu tertipu dengan nafsunya. Dibunguli oleh nafsunya. Akhirnya perasa inya bujur harapan itu, tapi ternyata kada bujur. Nya perasanya bujur itu nang jadi tertipu inya, padahal kada bujur. Menurut inya, kena mau ja jinya Tuhan maampuni, kena jinya mau aja anu unda baampih, tapi masih bakawan lawan nang nakal-nakal. Nah, perasanya cara tu bujur, tapi sebenarnya luput. Karena sebenarnya luput, inya maanggap bujur, tetipu inya menilai merasa bujur tadi, ngarannya ightirar. Wa yuqalu aidan raja'un kadzibun. Ngarannya selain dari mahayal, harapan nang dusta, kada bujur. Nah, jadi kita nang anum-anuman ini ialah bilanya handak hati tu baik, handak bebaik ni hidup, kawanan aja. Mahadiri majelis taklim, di manakah asal bujur. Baamal, di manakah asal bujur. Bakawan lawan nang baik-baik. Biar umpamanya urangnya tu miskin, hirang, lutung, tapi baik. Bakawan ke situ, bagus. Nah, maka mengawani itu alamat, itu bukti kita tu dasar handak betaubat. Itu ja tuh nang diamalakan. Jadi nang patuh ke diskotek dikukurangi. Nang patuh tu lah sekali seminggu ke diskotek, ya setahun sekali kan. Tekurang jua. Ada jua ngarannya ciri melawan. Iya kalo. Supaya apa? Membuktikan bujur. Nya urang nang bujur-bujur handak, kan bahasa bubuhan pengantin ni lah. Cinta harus kudapat. Bujur handak, lautan kan kuseberangi. Oh jar. Gunung kan kudaki. Ya kalo, bintang kan kuraih. Batu mati, uyuhan. Wah, naik gunung, bakunyung di laut, naik bintang, tuntung mati ai lagi. Uyuhan. Artinya apa? Semangat. Semangat bukti tu tebukti gitu. Dasar hati handak, nang ngaran hati kencang handak alim, duit kada jadi masalah. Duit tu kada jadi masalah. Hati kencang. Nah, kencangnya itu lalu man jadda wajad. Tapi bujur kadanya dibenarkan oleh amal dan perbuatan. Nah, pengantin handak baik, turun badudua ke majelis, cari majelis parak rumah kah, asal bujur ja. Duduk menangarakan, bulik jangan basasambatan. Yang napa jar guru tadi? Hen. Ya Allah, kam tu dasar engken. Bini nih dimamainya. Nang bini jua. Beraninya minggu dudi turun pulang han. Apa jar guru tadi, penyanyitan tu kada bulih kah. Aur nang kakaya itu aja, nang bini mencari kesalahan laki, nang laki mencari kesalahan bini, babila handak membaiki diri sendiri. Mun saling salah menyalahakan, jadi turun ke majelis tu handak mencari kekurangan diri untuk dibaiki bagamat, bagamat, kaya itu. Sawat duduk di majelis nang bujur istilahnya, di manakah, di manakah asal bujur. Nang kada sampai ke majlis ijazah lah, Tuhan ampuni dosanya. Padahal membunuh 100 ikung sudah. Ditunjukakan urang. Ya kalo, tetamu nih wali. Ada nang ditakuni sebelum-sebelumnya tuh urang nang kada wali pang. Ulun ni dosa nah, 99 membunuh, ada jua kah harapan bataubat? Wah, jar sidin, kono banar dosanya waktu, sakada harapan, tak cucuknya pulang. Padahal kada ada harapan pang. Langkap sekalinya 100. Tuntung tadapat wali, ada jua kah harapan diampuni? Ada, jar sidin. Tuhan Maha Paampun. Cuma mun bagana di sini kada. Situ nah datangi kampung, wadah beibadat, wadah menuntut ilmu, tangi ja ke sana. Di tangah jalan, keuyuhan, kelapahan segalanya, ninggalnya. Babalik sebelah awak aja menangnya. Jaka diukur tuh lah, 50 labih saikit. Itu aja jar urang Alabiu, labih saikit. Persennya tuh 50 labih saikit. Itu nang maulah dosanya diampuni, balum sampai lagi ke tempat nang baik, udah diampuni dosa. An jadi kita mun handak bataubat, nang bakas bahari minum, bakas bahari maubat, dikurangi begaul. Kurangi begaul aja, begamat, kada usah jua apa-apa paksaan. Maaf lah, sekedar jalan keluar nang bagi misalnya tiap malam melahung gawian. Handak ampih, kurangkan ke tempat lahung deh. Mbah, tapi karas hati ini kada kawa lagi maatasi. Bawa ai mengocok. Mbah, darurat kada kawa ai. Tapi nyata kada ke situ dulu tuh. Kada ke situ. Ini kada semenyaan nang hadir lah maamalakan ini. Ini tertentu nang bagi urang yang mungkin kaya itu tuh nasib dirinya, nasib dirinya. Artinya handak bataubat cuma kada sanggup kesian. Udah ai. Duit ada aja. Ka Pambatuan kawa aja. Langganan di situ kada seikung. Cuma hati handak ampih dah bakawan lawan bubuhannya tuh. Kada nyaman lagi tuh deh, handak bataubat dah. Cuma kada kawa jua manahan. Ah, udah, nukar Sunlih kah. Pakai apa lagi? Kada kawa ai. Cap, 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 cap. Napa? Bersalaman tangan lah. Allah, itu misal aja pang lah. قال تعالى: فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذوا عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا. Ada orang-orang yang khalfun, artinya nang hina daripada manusia, itu mengganti, menyambung. Mereka ini paham aja di kitab Al-Quran, di ilmu. Cuma nang paham di ilmu, يأخذ عرض هذا الأدنى. Ini godaannya. Mereka takatujui, nang kaya bahasa aku, bahasa Banjar, takatujui nyamannya dunia. Takatujui, nya katuju lawan nyaman dunia ni nah, dan kada hakun sakit. Di hati ni tumbuh. Urang ni beilmu. Nah, karena beilmu, lalu nyaman hidup di dunia. Kada masalah dulu. Beilmu, bujur. Nyaman urusan dunia, kada papa dulu. Nang salahnya katuju lawan nyaman itu tadi. Dan kada handak sakit. Nah. Nah, akhirnya mereka-mereka ini terganggu pikirannya, terganggu hatinya, bahkan terganggu awaknya dengan urusan dunia. Terganggu. Gara-garanya di dalam hati mereka takatujui nang nyamannya haja di dunia, indah nang sakitnya. Jadi gara-gara misalnya bahuma, bujur aja sudah, kada apa dulu bahuma nitu. Imbah itu pulang manjaga pahumaan, wajar aja. Cuma ada di hati kada hakun gagal. Handaknya berhasil. Hubbud dunia itu nang dimaksud. Katuju nyamannya dunia, kada katuju sakitnya dunia. Nah, akhirnya behimat menggawi nang supaya berhasil nih pahumaan. Karena di hatinya takutan gagal. Lalu datang kawan, babila pang lagi handak menuntut, kena jar. Lagi haul. Kena pulang babila baamal, bawirid. Hah? Kena munnya tuha tanyaman sedikit. Lagi anum ni masih mahagai keberhasilan. Inya handak banar nang ngaran berhasil tu, inya indah gagal, dan menurut inya berhasil itu, ni menurut inya, berhasil itu banyak duit, banyak dunia. Menurut inya, inya sudah terjebak tadi pang, terjebak pemikiran nang ngaran berhasil, banyak duit, banyak dunia. Inya indah sedikit duit, sedikit dunia, lalu mahaga supaya nang itu dapat, dan itu ujar inya keberhasilan. Ya'khuduna 'arada hadzal adna. Mereka mengambil mata benda yang hina dina ini, yaitu dunia. Nah, jadi mun masih bisi duit 5 juta belum, cari lagi 6, 7, 8, 9, 10. Nang anehnya kada tuntung. Ini dapat sudah se-M, handak dua. Dapat dua sudah, handak tiga. Jadi inya ni sebenarnya kada bisi pendirian. Berapa gerang berhasil tuh? Inya sendiri kada ngerti arti berhasil tu berarti. Mun inya mengerti berarti bebatas kan. Misalnya dapat duit 5 M, dah ai. Ada jua pang tegeretek bila 5 M sudah nda menuntut ilmu aja. Sekalinya udah dibantu 5 M, kenapa kah berubah pulang? Berubah pulang. Cucubaan pang ya. Kalau pina dapat pulang anam. Nah ini, memanjakan nafsu nang ungah, nafsu ini mun diungahi magin ungah. Tapang ja nafsu 6 M, yuha nafsu ai. Ja, nyawa bereranai jangan tapi menangis ja, nda kabulakan hajat nyawa. Julung 6 M ungah pulang. Nah, kalau ampih ungahnya, datang pulangnya beungah, tujuh jadinya. Nah, kita tu jadi kemanjaan inya. Mengabulakan hajat ungahnya nafsu tadi, hasilnya apa? Uyuh. Nya kada pernah ampih beungah, ungah ja tarus. Nah, akhirnya dibawai baamal taraweh aja tuh. Lalu ujung-ujungnya coba. Wa yaquluna sayughfaru lana. Nah, mereka pun kencang hati punya pedoman, mau ja kalau Tuhan kena memberi petunjuk lawan maampuni lawan kami. Kena nang wayah ini hatan anum gagah sehat saja kada kawa melawani nafsu, apalagi nang hatan lacuk kena. Nang hatan umur 20, 30 tahun ni ja nah, kada kawa melawani nafsu, sembahyang wajib aja tertinggal, apalagi kena mun tuha, mahadang kena ni hanya sembahyang juhur, nang anum ni ja kada sembahyang juhur, apalagi kena nang tuha. Ya nang bingung tu kaya inilah, bejalan sudah maju mundur, tangan sudah pina kada kawa baangkat lagi, masih haja bakena, nah itu nang bingung tu. Babila lagi jar handak baibadat, kena jar. Salawas jua pang lagi mati jar. Inya perasanya balum berhasil lagi mahaga dunia nih. Nah, jadi agama menyuruh bahwasanya mahaga dunia ini pandanglah nang di bawah supaya jangan kena jampi-jampi dunia. Jampi-jampi dunia ni harat pada ahli sihir. Nah, bila kita kena jampi-jampi, otak ni kada waras lagi bapikir. Mbah, bakena, baibadat tu kada waras lagi. Nang anum ni ja kada kawa, apalagi nang tuha kena. Tu kada waras ngarannya bapikir. Nang hatan gagah ni ja kada kawa sembahyang nuntut ilmu, apalagi kena nang lacok. Siapa pang maatar ka majelis? Mata kabur sudah, batis lumpuh. Nang anum ni ja kada kawa, tu kada masuk akal. Mbah tu pulang, samanyaan urang kampung madahkan untungnya sidin tu sugih, sidinnya madahkan balum bauntung, kan kada masuk akal. Itu ngarannya otak kena jampi-jampi dunia, ngarannya jaka HP hang. Kana, ni nang kana sihir dunia ne. Lalu ulama disuruh datang mananambai lawan nang kena jampi-jampi dunia tadi. Maka nang banyak ni nang kena nang sugih. Sugih-sugih kena jampi-jampinya dunia. Ada nang miskin kada kena. Kenapa? Inya memang kada baharta. Kasian jadinya urang si sugih. Pokoknya, syaghalatna amwaluna wa anfusuna fastaghfir lana. Bapadah haur terus. Jadi jar almarhum Guru Salman Jalil, babila paringnya? Haur aja. Haur. Kenapa kada turun? Haur. Kenapa kada tapi baibadat? Haur. Paringnya nyawa ni babila jar sidin. Haur terus. Nah, iya kah? Sampai kena akhirnya orang nang kena racun dan jampi-jampi dunia tadi menyekolahkan anak ke agama kada wani. Kada wani. Lihat, hang lo utak urang lo. Hang. Hang. Kada lagi bujur bapikir. Dan diberi masukan oleh orang sekitar pulang bahwasanya bila kada baduit, hidup sakit. Dan kebetulan, kebetulan nih, nang di sekitar nih dasar kada baduit dan sakit hidup. Nukar ini kada kawa, nukar itu kada kawa. Kita sudah kena jampi-jampi dunia, jadi kada waras lagi bapikir. Padahal utak yang waras akan berpikir, bukan harta yang menjawab masalah. Lain, kalau pang ni bisi duit, nah, datang masalah, duit ni kawa menjawab masalah, kada kawa. Kalau pang bisi pangkat, nah, pangkat ni menjawab masalah, kada kawa. Nang kawa menjawab masalah ilmu. Hah? Nang kawa menjawab tu ilmu. Urang miskin tapi beilmu agama nang komplit, fikih, tasawuf, tauhid, kada bisi masalahnya. Walau inya kada baduit. Senyum aja. Tenang aja. Beduit lah inya? Kada. Bepangkat lah inya? Kada. Tapi kenapa kawa menjawab masalah? Ada ilmu. Berapa banyak urang bisi harta tapi bungul. Hilang sandal gapit ja tumbur. Inya kadada bisi jawaban. Sandal gapit hilang tu masalah atau soal dari Allah. Inya kada bisi jawaban, urang kada kawa menjawab ni pasti peneng, pasti bingung, pasti sakit hati. Nah, supaya hidup tenang, kawa terus menjawab masalah. Bila hidup kawa menjawab masalah, tenang. Nah, nang kawa bujur menjawab masalah tu bukan harta, bukan pangkat, tetapi, lalu karena kerasukan jampi-jampi dunia, kada wani menyekolahkan ke agama lawan anak. Makan apa kena anak ulun, Guru, mun inya sekolah pesantren? Tatap ai makan nasi. Kalau pang makan batu. Ada, ada. Makan nasi. Kan hebatnya dunia ikam. Lebih hebat sihir dunia, jampi-jampi dunia ini meolah hang orang daripada Harut dan Marut. Wal khalqu tadi ar-radi'u minan nas, nang paling hina daripada manusia. Kehinaan mereka itu disebabkan karena mereka mencintai yang hina tadi. Arada hadzal adna. Orang yang hina tadi sababnya karena mereka jatuh cinta sama yang hina. Wah, kalau kehinaan dunia udah maklum. Dunia ini kada ada apa-apanya sebenarnya mun dipikir-pikir pang lah. Nyaman dunia nang kita rasakan ni ikas butuh aja. Nih, butuh rakungan. Ikas itu, labih pada itu kada. Masuk ke parut, habis dah rasa. Jadi nyamannya dunia tu ikas ini. Masuk ke parut, hilang. Imbah itu pun jadi napa? Tahi. Jadi di mana yu haratnya dunia nih? Mencariinya uyuh, apalagi nala buhan peunjunan. Maunjunnya aja bapanas dulu dunia nih. Belum lagi nang ular meintai. Hah? Seorang asik duduk, nah, maunjun papuyu. Di belakang ular. Wah, rejeki nomplok ja ular nih. Batis pina babubukaan. Hah? Belum nyamuk. Maunjun pulang, dapat paling berapa dah? Langsung lah dimakan, di anu dulu. Disiangi dulu. Nah, menyiangi tadi kan bisa mudarat, tecucuk anunya kah, sisiknya kah, anunya kah. Nah, sudah tuntung disiangi, diapa? Langsung masalah. Kada jua. Mencari minyak ja pulang. Mencari kompor, mencari kayu, mencari api pulang. Mahadang masak pulang. Masak langsung lah dimakan, dinginakan sedikit dulu. Lapah kalo dunia nih, ada di surga tu ikam begeretek aja kabul. Jauh harga surga lawan dunia tu jauh. Lawan nang dimakan ni nyaman, rasanya bermacam-macam dan kada jadi tahi. Jauh, cuma kanapa kita ini ngaran urang kampung, hidup di kampung, parasa kita bebinian tu pang nang pambungasnya sudah. Urang kada suah ka kota. Di desa aja hidup. Padahal nang bungas banar menurut inya tu tahu kada, bapupur dingin aja tarus. Parasanya nitu pang nang pambungasnya, nya pandangannya di situ aja. Jakanya tulak ka kota, tatamu artis. Kada baharagi lagi nang bapupur dingin ini. Kita ni utak, kaaliman kita tu ikas dunia ini aja. Kada sampai mangaji masalah akhirat. Lalu alimnya kita ikas ini aja. Jadi perasa kita dunia ni pang dah nang pambungasnya. Nah, jadi caranya supaya jangan kena jampi-jampi dunia tadi, itihi nang di bawah, bersyukur. Nah, itu aja. Itihi nang kadada, bersyukur. Insya Allah kada kena jampi-jampi dunia. Itu jawabannya dari agama. Nah, jadi masalah ini, masalah dunia ini jawabannya supaya kita jar kawa hidup di dunia ini, ekonomi ni nyaman, syukur jawabannya. Caranya gimana guru jar? Ini pandang nang kadada lalu. Jadi nang bisi 1000 syukur, nang 2000 syukur, nang 3000 syukur, kalau sama tia syukur bahagia berataan. Biar ngarannya pusang. Urangnya ni ngarannya pusang. Kahabisan ngarannya. Pusang ngaran, tapi syukur terus mau ngajanya. Biar ngaran syukur mun pamusangan. Iya kan? Nah, syukur. Nah, cuma kita ini tu pang karena handak nyaman dan merasa belum berhasil, lalu haga berait. Itu tuh nang maolah kita lalu mau ja Tuhan kena memberi petunjuk lawan unda mun tuha, mau ja kena Tuhan maampuni unda. Nang ini ja kada kawa lagi kena. Lawan urang bahari sudah menuntut di masa muda bagai menulis di atas batu, itu kah? Menuntut di masa tuha bagai menulis di atas angin. Mun banyu ada jua bakasnya. Mun angin tu kan kada ada bakasnya. Hari ini mahapal wujud, isuk mahapal kidam, wujud hilang sudah. Sambung pulang bako, kidamnya hilang. Baca qul ya ayyuhal kafirun, mahapal sebigi surah nitu aja, mencari lakum dinukumnya kada dapat. Tuha lain. Mun anum ni hapal, lain, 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 bujuran lain. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti." Orang yang pintar dan beruntung, orang yang mengalahakan, menundukakan akan hawa nafsunya, kada maiihakan tarus apa ujar nafsu. Mun diiihakan tarus, kada tuntung. Nukar sate tiap hari, duitnya ada lah? Kadada. Ya sudah ai. Apa nang kawa ditukar duitnya? Pisang. Nukar ai pisang sebigi. Supaya jangan habis, dikucup, jangan dimakan. Duit tu kadada, mahayal handak makan sate, menyakiti hati kan. Duit kadada, mahayal handak guring ba-AC. Ah, kada usah. Menyakiti ka hati. Nafsu ni inya ungah, inya handak tarus. Itulah ti jar urang, satumat banar jar sugih. Itu lagi inya bamotor, bakandaraan, kamarnya ba-AC jar. Kan nyaman banar hidup jar. Kadada bab nyaman itu di AC. Kadada bab nyaman tu di rumah mewah. Bab nyaman tu andaknya di syukur. Biar urang tu gonol bisi rumah, mun balum basyukur, balum nyaman. Takuni ja. Biar inya bisi motor 15 triliun butingnya. Kan dimapa lagi, artinya Sasak Banjar ampun inya aja. Tapi inya kada basyukur balum, balum nyaman hidupnya. Entah kena nang urang petani ja, tapi inya menyukuri, mencengangi nang di bawah, lalu nang ada ni inya syukur. Hah, tuh nang nyaman, tuh nang bujur nyaman. Jangan tetipu, jar Quran, dengan orang yang kaya, bisi harta banyak, siapa tahu inya lebih sakit dari nyawa, hatinya. Kita mehiri ini tuh lah, lalu berdoa, "Ya Allah, mudahan ulun kaya itu Tuhan ai." Hakun lah sama sakit hati itu. Bungulan. Kita ini tepandang zahir. Jadi urang nang pintar lawan nang beuntung dunia akhirat ialah urang nang kawa mangalahakan apa kahandak nafsunya. Arti mangalahakan di sini adalah kada baiih tarus, kada ditunggang oleh nafsu. Cirinya kawa mangalahakan lawan kaungahan nafsu, wa amila lima ba'dal maut. Inya sawat baamal mambanyaki sangu sagan bulik mati. Amun nang mangabulakan ungah nafsu tarus, kada sawat lagi wa amila lima ba'dal maut. Bahkan model kadada waktu handak bewirid. Hanya mbah assalamualaikum, assalamualaikum, bukah dah. Jualan. Kada sawat wa amila lima ba'dal maut. Kenapa? Nafsu nang batagih. Balum berhasil lagi ja nafsu. Tapi mun urang kawa maarit, maarit, arti maarit tu jangan dikabulakan tarus nafsu ni, dilihat situasi dulu. Cirinya inya kawa mambagi waktu. Wa amila lima ba'dal maut, inya kawa maamalakan sangu nang sagan kena inya mati, sebagaimana inya cangkal bagawi sagan parut dan hidupnya, inya cangkal jua bagawi sagan sangu imbah mati. Wal ajizu, adapun urang yang kada pintar lawan kada bauntung, man atba'a nafsahu, urang nang manuruti lawan nafsunya baiih tarus. Nafsunya ni manurutiakan hawaha, apa kahandak nafsu, iih aja. Jaka bahasa tu jadi budak nafsu. Nah, Sejuta handak dua, gawi pulang. Dapat dua handak tiga, jar nafsu, begawi pulang. Dapat tiga handak ampat, begawi pulang. Lima handak enam, begawi pulang. Sampai tuha, sejuta dah dapat, handak 2 juta pulang, begawi pulang. Akhirnya bewirid kada menuntung, beibadat kada menuntung. Ini orang masih atba'a nafsahu hawaha. Orang yang masih maumpatakan, mangabulakan terus nafsu, apa nang dikahandaki nafsu. Jadi nang anum-anuman, sebuting aja dulu amalan supaya jadi urang pintar lawan urang beuntung, syukur aja. Apalagi nang anum ni abah nang maongkosi maginnya syukur. Begawi kada, turun ke majelis. Apalagi nang sekolah di pesantren nih, nang maongkosi kuitan sawat kada bersyukur jua, dasar bungul. Koler jua lah sekolah pesantren, koler jua lah menuntut ilmu. Jadi nang abah, kaini ya sudah, ikam begawi, aku nang sekolah. Bah, mun menuntungakan nafsu ikam nang anum-anuman ni lah, ya kalo, kada tuntung ikam. Lihat urang bamotor, nah umpat bamotor. Lihat urang bakandaraan, manukar jua kendaraan. Lihat urang berumah, nah. Padahal rumah tu belum tentu menyamani. Mun kada disyukuri, berarti kan mahaga syukur itu kada uyuh, tapi urang kadada nang hakunnya, malah mahaga rumah gonol nang hakun. Supaya berumah gonol, supaya bakandaraan banyak, supaya bamotor banyak, padahal uyuh. Bepanas, behujan supaya dapat kendaraan banyak tadi. Bepanas, behujan, kepala camuh, besamut, mikirakan supaya dapat motor banyak tadi. Padahal nang dihaga tu artinya syukur nang dihaga. Dan mahaga syukur ini kada bepokok, urang kadada nang hakunnya. Nah, kenapa jadi kada nang hakun? Heng. Dunia tadi sudah meunjai. Nah, diunjainya jakanya haruan tu, nah, dipair urang. Haruan ni lulu mahaga ai bungulnya. Tu, tu. Bup, nya managok si haruan. Kada sisit banar ini. Ya, mudah-mudahan ai kita. Padahal harta nang paling baharaga di dunia ni tahu kada? Syukur. Biar rumahnya tu gubuk derita ujar urang, tapi bagi inya surga dan istana bagi inya. Kenapa? Ada syukur mengawani. Ada nang bisi rumah kaya istana, kada syukur, kaya gubuk derita sebenarnya. Coba kita nih tetipu, udah handak kaitu bisi rumah jar, nyaman banar jar. Nyaman apa nyaman mun kada disyukuri kada nyaman. Apalagi rumah tu bahantu pulang. Han, jadi utak kita ni dasar bungul, dasar heng, dasar tetipu. Perasa kita bila urang bisi motor, handak kaitu jua kita. Lagi bebinian. Tuh, ini laki nih jangan disuruh-suruh macam-macam bebinian nih. Lihat dulu mun inya membeca, ayu ja baharap. Yang kumpulakan duit, nak nukar jua utas. Ayu ja mausuk ni kada, gawian laki membeca nukar galang, gonol, 15 kilo. Ja laki ni membeca gawian nah, bapikir pang. Handak jua karas, isuk hari bungkus nang laki dalam kotak, julung laki ni nah, amas 15 kilo, kalahar beca. Mauk dah laki. Nah, iya kah? Kenapa gerang bilanya kada baamas tu hina kah babinian nih? Kada. Kalu pang bila baamas tu bahagia, belum tentu. Malah baamas mun ka pasar ikam kada tenang. Ada ja nang mancangangi, maling saku jar. Nah, ada nang kada sing amasan inya. Bebas lalu bajalan. Jadi mun dipikir-pikir lah, dunia ni wayah-wayah mangutangi jua. Amas di sini nah lah, di gulu, di telinga, di tangan, bajalan ka pasar, batutukar iwak, kada nyaman jua ikam, kada tenang. Kada tenang. Nah, jadi mudah-mudahan tu tadi lah. Wa tamanna 'ala Allahil amaniya, dan urang nang iih tarus lawan nafsu ni buktinya napa? Bercita-cita tarus akan cita-cita lawan Tuhan, tapi kada pernah dibujurinya, inya haur inya. Inya haur. Kena inya. Mahapa muha tu, sigit tundam bangun aja. Berapa ja dananya. Sakali imbah didatangi oleh pengurus. Anu lah, ada urusan lagi nang harus ditutupi nih. Jadi minta maaf ya, cari ke lain aja, bungul banar aja pengurus nih, bajanjian menyumbang. Nah, jadi wa tamanna 'ala Allahil amaniya. Nya tuh modelnya nahap kena aja, kena, kena, kena. Tapi inya sebenarnya atba'a nafsahu hawaha. Inya tuh terus hidupnya ini mengabulakan ungah nafsu. Dan inya harusnya sadar mengabulakan ungah nafsu ni kada tuntung. Satu hana dua, dua hana tiga, tiga hana ampat, babila mun kada di-stop dengan syukur kada ampih ungahnya nini. Mun sudah disyukuri, stop. Jelas lah. Nah, ke situ gin. Tampun tarida. Insyaallah Sabtu akan datang pahabisan kita babacaan. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita zahir batin seumur hidup, dapat rahmat yang luas. Amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri ba'da man la ilaha illallah, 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 la ilaha.